Wirayana lawan samadi mangga tambek Betari Naramusu kira tikin manten sampurna wirya. Pralayang-layar mawur-wur mapulung wilulung kapuh julung-julung kelawan iwak awan. Jawana war giling-giling matitip-matip matap-matap taya titip prak-prak ketuprak kupek-krupuk makrupuk grek rot rot ikang kayu masalit. Apa? Nano. Munyi jelék masih milu. Ngil. Bau nengil. Nguyut. Awak beduda kangguang tai urak. Genep-genep peta. Sing nyak cara kaga. Lén pita suara kaga belén, Mut. Wana weru kutut katut. Yan tumut ring atat, ya tata, ya takut. Dabdaban. Nah. Jeneng cié. Bungut lanyuk, bong lantang, basang kembung jit nging. Yang sing nyak ci cara kaku potongan nyepok. Ganteng, kukuh, bakuh. Ci jema seming léténg, lantas daki cuil. Daki cuil cingut. Nén-nén malu. Daki orang cicang. Daki itu nak ada to gunané to angki. Mara nyén daki paling luung né daki itu. Apa mirip luung daki, yé? Yé. Dugané dibi tepuk cang pisaga miyaga beliné ajak adinné. Beliné magaé di Badung. Pengusaha sukses. Adinné jumah pragat ngadep carik gén gaéné. Begitu ndasang mabuk-mabukang. Alih céwék ke kafe gén gaéné. Jak kaplak ndasang beliné mulih sanggahné wug, baléné wug, beliné gén menyin tu makejang. Miyaga lantas yo, adinné to jak beliné, tutur adinné. Ci jak pragat ke kafe gén gaén ci, jak ngalih mitra gén gaén ci. Pragat ci mabuk-mabuk gén gaén ci. Gén dakin liman ci tu kéto betné. Berarti kan daki to luung. Éngkén, cuman sebeng ci gén, kayak bos ke kéné. Nang perasi ya gonong ci éngkén né. Perasi gonong. Perasi gonong, idomu gonong. Eh, bisa aja masih nyak ci luung to. Angkal bo nak sing dadi kéto, api cang bungut cang lanyuk, bong cang lantang. Apa adané? Basang cang nyantung, jit cang nging, nak makejang to. Manusa, ayu cumacat semasta jana nurut tanana cacatane ring rat. Sing dadi nyacat-nyacat timpal makejang jelema pada ngelah cacat. Ada jelema bagus, putih-putih, adegné nyepek, muané burik, sing cacat. Ada jelema gobané bagus, suba kéto lantas batisné, jerijinné lurus-lurus, limané lurus-lurus, kéwala katék, masih cacat. Ada jelema landung jeg ngawag-ngawag, padahal ya bagus, masih cacat. Ada jelema jag bagus buka bungkul, kéwala pérot, kacan masih. Ada jelema masih nak luh tepuk cang. Uli dori aéng potongané jag langsing. Nyak cara Agnes Monica. Yén lingsik dori, cara Ayu Azhari. Kéwala mara di muka. Ada jelema masih kéto. Putih-putih, nyepek. Bagus. Mawibawa. Bongné gondong. Ah, lah, gén bong gondong. Jangan situ. Kén aja. Da nyak cang timpal. Sebelum mengoreksi orang lain, koreksilah dirimu sendiri dulu. Da ngawag-ngawag mamunyi, cang maan pedih nyén, cenik tepuk cang jelema. Bangkong. Amun semut tepuk cang ci, banting kan mesti nyén. Kan, eh? Da sombong-sombong ada ngomong. Cang kadung maan mamanas Betara Brahma tedun nyén. Kan cang apa panugrahan Betara Brahma né, kadung cang maan ketakson nyén. Bangka ci jeg. Yén sing jeg bangka ci dini nyén. Cengangang bunguté. Api bungut cang lanyuk nak ada gunané to, api jit cangging nak ada gunané apa kadén ci? Jelema to makejang ada gunané, semut ada gunané. Lelipi ada gunané. Beduda ada gunané. Kejang ada gunané to. Api ci kékéné, bong ci gondong né nak ada masih gunané. Nyaruang ci. Di kuda kéngkéné. Mamaling nang roti ya idong ngenah. Itu engka benci di gondong ci to. To kan saru to. Bagus masih gondong to. Api cang, api bungut cang lanyuk né. Apa gunané bungut né lanyuk? Yén bungut cang lanyuk, yén cang lah tunang, lah témbok cang nyidang madimak. Kén ci. Men jit cangging? Yén jit cangging. Yén cang meju di Lombok, di Bali ulung taén cangé. Wih, lah kén ci. Ci sujatiné jag lemah teges. Adan ciné gén suba sangut, SANGUT. S. Seming. Seming ledeg ci ngut. A. Ayem. Ci lemah ayem. Ang. Ngunap. Ngunap. Jag asal-asal aja ditu di pesantian jag roko gén lepus-lepus ci padahal ci ngunap. U. Uyun. Ci lemah uyun-uyun nang. Uli di rumah sakit aja mamontor kanti ke, apa dané, ke di Mitra pelut bencing utah. Ini uyun ci dadi lemah. T. Tékol ci. Asal ci sing ngelah panak wani. Ulian tékol barang ci ngut. Aduh, jag kula ngwada timpal, jag ketik, jag empat bana. Yén cang nyak ngwada ci pang bangka né, jag kedulun ci katih nyidang cang wada. Coba wada, Puk. Dija ka wada. Uli ja. Uli dul. Uli bedet. Uli jidet. Wada. Silahkan. Delem, DELEM. Tegak ci malu. Pang supalan sanang bertarung silat lidah sang cepotné. DELEM. D. D artinya dengah. Ci lemah dengah. E. E artinya emosi. Ci lemah emosi. L. L artinya lengeh. Ci lemah lengeh. Tangga. O. Engsap, engsapan. Koncin motor ci jang ci dur TV, pelut ben ci panak ci tiktik ci. Ini pikun ci dadi lemah. L. L artinya lengeh. Ci jelema lengeh. Asal suba ada nak ngemang nasi ungkus, cak prajani ci. Orina ngeruk nut ci nyak. Ini lengeh ci jelema. Harus ci nak berpikir, nah. Yén ci kal matakon, da matakon kén nak né dueg. Bertanyalah kepada orang yang tahu. Janganlah bertanya kepada orang yang pandai. Janganlah membenarkan yang biasa, biasakanlah yang benar. Bedingah ci Dharma Wacana Brana Gunung ento. Wah, sombong. Wah, sombong. D, dengang. E, emosi. To nyak né ngorang kéto né. Kaka kadung ngorang. D. D. Dermawan. Apa kebenaran ci? E. Elok. Tang, boy. To ngorang né. Bar. Bor. Bu. Nyak ngorang kéto né. Kadung Betara. Betara berarti bataran kéto. Dong dadi kén pun ngomong. To pantas ngorang D, dengang. Jani kéné nah. Cai sujatinné jelema kuang ibur né. Nyén orang ci kuang ibur? Ci. Cang orang ci kuang ibur. Benar. Yén cang sing sombong, cang mara TV, cang ngalih jak Dék Ulik. Wah. Nyén Dék Ulik to? Penyanyi Bali kéngkén cang. Cang bener partner Dék Ulik é. Bisa ci magending ci ngut. Iya, cang tukang hibur, cang sing sombong, cang. Bahasa apa takon ci cang? Bahasa apa? Iya. Jani ada, jani bahasa. Berarti bahasa globalisasi ni. Kéngkén bahasa globalisasi? Méng caci nélo-nélo. Berarti tu. Méng caci nélo-nélo. Tu bahasa mistik tu. Méng caci nélo-nélo. Sing dadi kéto-kéto. Wih, ija ci maan bahasa kéto, Ngut? Yé, tu nak bahasa mistik tu. Pang sing nomor gén mamistik, bahasa ada masih mistik né. Méng caci nélo-nélo sing dadi kéto-kéto. Bahasa Inggris jani? Bahasa Inggris, nah, apa? Saya apa bahasa Inggris né? I. Garpu. Fork. Itu wong ya. Saya mengambil garpu Dewi, ya, kéto apa bahasa Inggris né? Kemarin saya mengambil garpu Dewi. Nah, kéto apa bahasa Inggris tu? Kemarin, kemarin. Kemarin. Ah, yesterday I took Dewi fork. Apa? Apa tu orang itu? Cék keras. Yesterday I took Dewi fork. Kéngkén ci, ci sujatin ngeres otak ci to. Yesterday berarti kemarin. I saya, took mengambil. Fork artin garpu. Kemarin saya mengambil garpu Dewi, artinya yesterday I took Dewi fork. Boleh kan tu? Kéngkén orin. Ya benar-benar orin tu. Oh. Dueg ci bahasa Inggris, Ngut. Ada nak benar took fork tu, ada nak apa tu? Malam Minggu adi nundén beli nganggur kemu. Malam Minggu adi nundén beli nganggur kemu. Adi nyambat mémé bapan, adiné tusing. Kocap ia luas kemu ka luar negeri, ento awanannya sarat genep beli. Inget tekén adi jumah padidi. Lo le lo, lo lo lo, la lo le la lo. Tang, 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 tang. Lo le lo, lo lo lo, la lo le la lo, la. Tang, tang. Lo la le, céng, céng. Lo la le, céng, céng. Lo la lo. Céng, cuk, céng, cuk. Céng, cuk, céng, céng, cuk. Le lo le lo la lo le, le lo la lo la le lo le. La le lo le lo le la, le lo le lo le lo. Le lo la lo. Céng, céng, céng. Céng, céng, cuk, céng, cuk, céng. Artiné, nu seni cang kén ci. Berarti ci seniman ciné. Adi kéto? Asal ba maan mara senin ci majalan. Asal sing maan apa jag prajani ci. Ngayah nyén Mélem kemu ka pura, kéto jag prajani ci. Kentung kulkul jag jemak ci arit ci mangkin laib ci kemu carik to. Né belar ci dadi demen to. Asal ba donan trung kéto ba, apa adané to, truk ba. Asal ba misi apa ompréng kéto. Misi sekop prajani ci menék ka truk. Karena maan arian. Jag dané kéto-kéto orang, oh. Dama jag ngruntung-runtung wibawan kaka kén ci. Angkal ba sing dadi nak kéto. Cangka, cangka, cumangka, weca, weca, cumacan ringen terus tarik. Jangkrik, makarik, tumanak, yunika, sama-sama oncer. Sarwa aji lawan teka mangutis. Ritaki ngalih puri Gajapati. Duh. Dija alih gending Betara, tidong gending Gamang, tidong gending apa né? Jag benyah lading. Cangkah cumangkah ci nagih nyacan-nyacan kaka. Waluya ci cara jangkrik nyingit, nagih nyai kang I Gajah ané gedé, juh para. Juh. Leluk, oi, ini dia. Aduh. Waduh, mamitan lugra titiang Gedé Ngurah Batu Lepak. Napi wénten wacana? Titiang wacaka-wacaka, titiang gedé-gedé mangda nénten labuh iriki ring siji tala. Oh, durus, durus mawacana. Belum, titiang. Wapun suksekel sadnyan ing ulun kaya mangké. Duaning sedih pakayunan Cokor I Déwa kadi mangkin sané cén makawinah. Wapan ri sadakala angantekaken ranak sira Sang Laksana Kumara. Duaning puniki nyantos putran Cokor I Déwa, Ida Sang Laksana Kumara, boya sapunika, yogya. Dados kantos mangkin déréng rauh sapunapi kadén ring sajeroning pamargi. Kéwala, kéwanten, mangkéna nanakena ikanang samanta mantri, pertat dana bersama, lamapané angaturaken bakti. Wapan sampun maparek padéwasaning yadnya. Oh inggih, mangkin titiang jaga naukan panjak-panjak baudana dana mantri, mangda ngaturang ayah, duaning puniki yadnyané sampun nampek. Yogya, inggih, yan daging sapunika, ngurus-urus Palungguh Cokor Déwa, mulinggih irika ring singasana maniké, banggiang titiang, I Gedé Ngurah Batu Lépang, jaga naukan panjak-panjak miwih. Yan mangkana neduh. Wah. Nah. ngajak ajak ngujak. Jani suba cisnayang. Pangubaktiné majeng ring sesuunan. Ngaturang ayah jani, ngudiang ja kabisané. Jawat di bidang seni, jawat di bidang mébat, jawat di bidang ngaé banten. Jani suba pada ngaturang ayah. Pang kéto, Bu. Wah. Madya rampé. Duh, adin-adin muk, nani jalan cih neyang, pangubakti majeng ring Ida Sesuun. Ni kapan, ni kapan tuna bakti ya kiranten ninganika. Nah, kéto-kéto suba, jalan-jalan dan jalan. Ngajak. Ngejalan ngelempong. Bang. Ngeliatan. Nah, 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 pang kéto suba. Gegareng-gegareng té kena ngaturang ayah. Jani suba subakti necik naya. Halo, Dok. Éngkén, Los? Las melos. Kadén cicang nangka lolos né. Éh, anak patén né sing lolos sing kadén ci ya. Ci jeg dag medog ci kadén ci cicing cang né. Dog to cicing artiné not. Bener-bener nak nyatua naé. Nah, kéné san bet nah, jeg nyatua né sing tawang-tawang san satuang nah. Men én ba tawang kénkén nyatua buin. Né sing tawang ba satuang. Oh, bener sing munyin ci to. Ngédané. Wayan Jodo. Cang Kadék Polos. Oh, cocok ya dan ci Polos. Jani nak makarya ditu di Astinapura, iraga kal ngaturang ayah kemu. Apa katuran ci ayah? Yé, cang nak. Yén cang lén né, cang penyanyi né. Harus cang ngaturang konser. Buang léklét ci kemu ka pura ngaturang konser. Ka pura patutné wayang gedog, topéng pajeg kéto nak aturang topéng sidakarya. Tidak konser, hiburan konser. Arja kéto nak aturang naé. Apa ja prémbon kéto nak calonarang, tu ci ja lén ja konser, atur ci ka pura. Benyap cing oto nangan raseng. Semar Paguling adang cinta sing. Sing dadi kéto mabading adan to. Di pura lantas sing. Nampah céléng aukud, ngoto nangan raseng patpat nampah céléng pelih to. Dadi kéto. Mabading to, Dék, Dék Polos. Oh, kéto. Manjani artiné yén cang ngaturang konser dija. Nah, kéné. Artiné yén ci kal konser perlu masih to. Mapan to anggon bisnis to. Artiné konser ciné anggon ngalih gaé, anggon bisnis. Hiburan Bali, benyep. Cang jak ngaturang hiburan Bali kemu ka puri. Apa katurang ci? Yén cang lén, cang arja aturang cang ka puri nyep. Arja apa? Arja Godog kang kéngkén aja. Nak to né terkenal arja uling pidan. Pang sing musnah kebudayaan iraga. Iraga mayadnya sangkal ada karaos kekaryan adat. Adat, budaya, dan agama bersatu, yén iraga mayadnya. Adat, budaya, dan agama bersatu, benar. Sakéwala liuné nak ngraosang jag kekaryané adat. Sangkal yén ada nak mayadnya, pasti tetep gén terlambat. Adi kéto, kadat gén. Kanggiang tu pranda nyen niki nyantos dumun topéng ten rauh tu. Punapiang karyané kadat niki nak kadatan mula tu kéto ba panitiaé. Nak mula nak karyan adat pasti jak terlambat gén kaadatan gén ba. Oh, kéto. Wow. Oh, kéto. Artiné adat né paling menonjol tu. Adat né paling menonjol. Dija gén pasti yadnya tu orang kekaryan adat, padahal di dalamnya ada budaya dan agama. Tu tidak sengaja, tu tidak tahu kéto naké. Oh, kéto. Nah, yén aniang cang cara taluh ké. Yén cara taluh kéngkén. Yén cara taluh ké. Putih, apa adané, kulit taluh kéto satmaka adat. Oh, kulit taluh satmaka adat, bener. Men putih taluh ké, putih taluh ké satmaka budaya. Kuning taluh ké satmaka agama. Agama makaput tengah ngoyong. Budaya aja adat ngaput, adat né paling keras. Sangkal ora aja asal ada nak mayadnya di Bali ja adat orang tu. Padahal nak misi budaya dan agama ditu. Men buktiné né kén budaya, ada topéng sidakarya, ada wayang gedog, ada apa adané baris gedé, ada rejang déwa. Tu budaya tu. Oh, kéto. Men yén agama, agama ada wéda. Tu wédan Ida Pranda tu. Tu agama tu. Ada arca, ada barong, genep tu agama tu. Oh, kéto. Artiné dengan tidak sengaja tu ikut agama aja. Budaya sing tu benar. Jadi budaya salah satu harus dikembangkan. Pang sing enta sing iraga, enta sing budaya ilangan ja. Arja Godogné kadung ilang lantas. Médan ada enta sing nik-nik, sing nawang arja godog nyen. Wayang gitu harus dilestarikan. Nik-nik jani nawang sing madan Bima. Nawang Dharma Wangsa apa? Lagu dangdut mara tawang ajak lagu pop. Yén jumah cang lén lagu pop ajak lagu rock kan tawang. Gitu, lalu nglesang. Ah, gedang ibuné. Oh. Tu, kali jani yén dadi ben tamu pariwisata kal macet jani tamu apa kadén ci alih. Ada sing nak ngalih sepak bola mai yo. Ada sing ngalih lagu dangdut mai, nak berlebihan dueg ditu di luar negeri. Ngalih ke mai apa kadén ci? Barong dén. Baris dén. Kejang to, kecak dén. Pepsodent. Ah, ngudiang Pepsodent. To bo. To makejang alih ho. Pang doang ci. Sangkal to perlu jani nah yén konser perlu masing to. Anggon bisnis to. Ci bisa lagu. Lagu Bali pop, pop Bali bisa. Ah, yén pop Bali yo. Yén pop Bali nak kéweh ngelésang. Wah, dia kéto. Pop Bali mula kéweh ngelésang. Yén pop Jawa mara aluh ngelésang. Sing kemu, sing laku nak ngudiang kemu laku orta wé. Nah, sing kéto maksud jangan ni, artiné lagu pop, lagu pop Bali. Oh, lagu pop Bali. Nah, Nén malu berpikir malu, Nén. Pidan nak taén dadi penyanyi, cuma nyanyi, magending Bengawan Solo kan sih. Jani bo inget ja kan lagu ni no. Buka i semut matén beli di gulané. Ulian kenyem manis mengaé kantongé puyung. Adi kenyar-kenyir mula dueg mengenyorin. Buka petapan puuh, belog gajum déwéké sampur. Umpama yang solah katika di lelintah, nongos di tlapaké ngantosang anak macelebang. Wastu beli berag telah getiké payu mati ngapung. Truna-truni melakang ngalih pasangan. Ané luung ento alih jelék di kutang. Pinakang malu satondéné malaksana. Mani puan apang tusing maselselan. Sapunapi, Pak Jodoh? Anggo. Anggo, dong anggo. Artiné, yén mani, yén nawang yén nang ada studio rekaman, artiné bani ba merekam to. Gending to ba masuk to, to masuk. Ah, jani mapan suba waktuné jani bakal ngaturang ayah. Cang kal ngaturang ayah arja godogan. Arja godogan jani seka madan. Arja godogan cang madan seka jodog polos. Ih, seka jodog polos? Bener. Apa artin seka jodog polos to? JODOG. J, jimpitan. O, organisasi. D, dusun. Jimpitan organisasi dusun. O, orang. G, Gianyar. Jimpitan organisasi dusun orang-orang Gianyar. Coba cang jani kal ngaé gebyar arja godogan. Kéwala dasar sekan cang di polos. Polos? Apa artin polos, é? Polos, mun nak polos sing merékét. Sing itungang biar bedik man pis kanggo, biar liu kanggo masih. Tapi nak liu sing kanggo. Bedik kanggo, liu kanggo masih. Apa ya gaé? Yén kéto sing polos adané to. Apa adané? Polos, berarti pongah banyak lolos, kéto artiné to. Mun sing pongah kéto lolos. Lah, aja. Men sumping oyo masih kasih kija lakon mula baang tukang gamel. Jag ya jemak. Yén sing pongah, ngudiang sing payu. Cara jani yén cara entik-entik kéné, nu ngantosang pang, apa mentik didiana, yén cara padi bisa 6 bulan mara mupu. Kanggoang ja tetempelan, yén ba tetempelan. Cara bunga nempel jani 3 bulan bisa ba mupu kéngkén ci. Kali do pedo, do mabet-mabet ci. Jani ci nyak dadi tim sukses. Apa? Dia cang uri dadi tim sukses, nah. Angko cang sing nyak né. Adi kéto, tim sukses aja bodoh kéné. Adané tim sukses, nak tim kéné sukses. Caleg man apa sing, oh? Kéngkén ci. Adané kan buat tim sukses, berarti tim né sukses. Ning aja nggak sukses, ya, kéto aja. Buat caleg apa sing man caleg, ya. Kalau ini, jauh. Dia cang uri dadi tim sukses. Artiné jani arja godong ci dé malu. Nah, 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 nén malu. Artiné benyep pang sing lek ati di puri kalatihan cang malu. Menyén kala di godong kan. Ci dadi godong, cang nak berang sing cocok dadi godong.